Bwana Yesu asifiwe. Akotok tugul en kainetab Jeiso. Inoni ko betut nekakonech Jehova nenyon. Kainenyun ko Victor Kipruto, kobun kanisetab Kipsolo Happy Church. Ak Kipsolo Happy Church ko kaniset nemi Kericho County, ako kikotoretech Jehova nenyon keititoi logoiwek chemiachen. Ak ni ko boroindo nomoche atachin asikekas ng'oliotab Jehova yekichoboksei ak kobirok Jehova nenyon. Otobotin en kainetab Jeiso. Amen. Karibuni, yekibendi taitab Jehova en kainet nebo Jeiso en kotugul. Amen. Waweza, waweza, waweza Mwokozi. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Imba waweza, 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 waweza Mwokozi. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Wewe unaweza. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Wewe unaweza. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Wewe unatosha. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Mungu wa miungu, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Bwana wa mabwana, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Bwana wa mabwana, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Wewe waweza, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Thank you, Jesus. Kongoi Jehova nenyon amun imuche tuguk tugul we Baba. Kamwa ng'olyondeng'ung kole imuchi Jehova iyai tuguk tugul ak makirindo chi makeng'ung we Kiptayat. Kilosun ak kitororin amun imiten kwenunyon. Yekikose okot ng'olyondoni we Jehova, ko imuchi we Baba en kainet nebo Jesu. Kongoi en kiboityondeng'ung nekaitaban. Kongoi en ng'olyondeng'ung we Jehova nenyon. Amun ibu ng'etiet ng'olyondoni, ibu katiaknatet en en kasarito en kainet nebo Jeiso. Mami kwanda age neu inye. Bounkei Jehova nenyon, okot en kosik. Jehova nenyon, yekose ng'olyondoni kobutwech Jehova ak kotech en kainet nebo Jeiso. Mwa ng'olyondeng'ung Jehova kole ng'atip okot kosir rotwet nebo Job ne ng'atip en komoswek tuan. Ak chepchep okot kokuiyo kabwatutikwech Jehova. Kongoi amun ikuitos okot kabwatutikyok en betuni. Ak iwendi ing'ololchini sobonwekyok. Kitororin ak keweche kongoi en kainet nebo Jeiso ne Kamuktaindenyon. Amen. Kongoi mising, inoni ko betut age kora ak boroindo age nekakonech Jehova sikeityingei amun Jehova nenyon ko Jehova nebo tetut nemie, nekakonon boroindo kora asikobit amuch ang'ololun age tugul nekaitaban saisiekuk, kaitaban kora boroindo nekateyoen tuguk alak asiepchi it kora ng'olyondoni kimoche kepchei kibagenge. Amoche atestai amwa kongoi en biik tugul chekikotestai kosub konetisioni, ak angen ale kong'eten kingetou anan kong'eten kininam isub komi kiy nekikoyaak en sobeng'ung. Kongoi mising kora en lookyok cheisubi chemi sang, chemi kot emotinwek cheterter. Kimwoe kongoi yon osirwech ak omwoe ak okochini choronokwok kora ng'olyondoni. Korokuye ale mi melelda neo mising nemokyingei biik ng'olyotab Jehova, ak asoe any ale inye neitindoi boroindo iker anan ikas, isich maket kora opchei ak chito age, ak kora irip sikobit komatuptupok, amun betusiek chekimi kochang lukosiek, asikobit kora komatuptupok kit nekinyoru ak irip, orip en komonut neo, asikobit kotoretok Jehova. Kitesetai keng'ololi akobo konetisiet nekiker Jehova kole nyolchinech, ne kikinetkei ak ketou kemwa kele tindoi maket neo Jehova akobo echek asikobit keyai boisiet nebo ayebindo. Kotesetai kora kemiten kokwoutiet nebo ang'wan raini, amoche ale sicheng kora chemenyoru netai, nebo oeng, nebo somok, sikobit kora iyome tugul ak iepchi it. Amatiker kokoek saisiek chechang chekose, lakini eku kaberuret en betung'ung. Otokotin en kainet nebo Jeiso. Amache kesoman raini ng'oliot nemi kitabutab Luka, ak yasoman en Luka, kesomoni kora en nwokindo en Korintoik nebo oeng. Luka kurget 21. Nemun Bible neng'ung, sikesoman tuan ng'oliondoni. Luka kurgat 21. Ko ng'oliot nomoche ketounen, ko nomi koitet netai akoi koitetab ang'wan. Kitabutab Luka. Komwoe Bible kouni kole, ak kiyot met, koker mokorek kondoi kokochinoikwak ole kikiyumchin. Ak kiker mosoket age nekikibananian kondoi sendeisiek 2 cheu kebebertab pesaiyat 3. Ak kile, amwowok iman ale, kakonde mosokani banan chesire chon tugul, amun kakonde chu tugul en chong'indonywan ole kindoi kokochinoik. Ako kakonde inendet en banandanyin tugul chetinye, akot che kosoben. Amwa kole, akot che kosoben. En somanet nebo oeng, kenyorchini kitabutab Korintoek nebo oeng, kurgat nebo 8, Korintoek nebo oeng, kurgat nebo 8, amoche kesoman kora koitet netai yon akoi koitetab ang'wan ak ine. Komwa en koitet netai kole, kiborwok anyun chekitupche mieindab Jehova nekikikochi kanisosiekab Makedonia, ale yekingetyem ichek en nyalilda neo, kokitesak boiboindanywan nesirtoot ak banandanywan neo kot kotesyi ichek mokornotetab ayebindanywan. Kotesyi ichek mokornotetab ayebindanywan. Somok, amun abaorioni ale kiikoito en chomyenywan kou kamukenywan, ak nesire kamukenywan, kosomech en kakaikaet neo akobo mieini ak yamdaet en boisiet ne kiboisiechini chetililen ak mau ye kikimong'u. Amoche amwochi Jehova kongoi yekitesetai keng'ololi ak ang'ololchinigei ak ang'ololchini sobeng'ung, akobo ng'olyondoni bo ayebindo. Kikamwa ale ng'olyotab ayebindo komamun kityo kele ketinye tugun chechang ile nan akochi biik. Amamun kele kang'et tugun kokaiboisien sokochi biik alak. Ng'olyotab ayebindo ko kikamwa kingekere en arorutiet newos kele kiyai biik chekiichirchirchin mugulelwekwak. Kiyai biik en chekitindo maket kobun muguleldo koker koipchi tuguk Jehova en hekalut, ak kamwa Bible kingesomoni kole kiib tuguk kot komwa biik chekiboisie en kotab Jehova kole kakoib bichu kosir chekokimoche. En arorutiet nelel kekere boroindo neomdote kiboitinikab Jehova, kikere chekiboisien Jerusalem, chekikongee akometo korikwak, akometo boisionikwak, akoteben hekalut koboisiechi Jehova. Kobit biik any chekingokiomdechi logoiwek chetililen, chekingokiomdechi en kokwet ngo, akeba kokwet ngo, keba kokwet ngo, kong'etyo biik chekikakelumda kaniset en kokwet nebo Makedonia, kale akosom chekiyokto kole okonech ak echek kesich boroindo keboisiechin Jehova kibagenge en mieini wo netenoni. Kiker maket kanisetab Makedonia kole moche kosich kebeberta en boisietab Jehova, ung'utiet neo. Kiamwa netai ale kisich boroindo chepyoset nekibo Shunem ak koker kiboitiotab Jehova ak konam boroinoton ak koboisien, koboisiechi Elisha. Kikere en yu kokeny biik chekingokiomdechi en kokwenywan ak koba kiboitinikab Jehova kokwotinwek alak, kokuskong ak kotoben ak koker kole bichu kiyok Jehova komaomekei komildaengei icheken boisioni. Bichu kiyok Jehova komi mieindo netindo, kosom any chekiyokto, kosom malamaliet kole okonech ak echek en mieini wo neteni kesich boroindo keboisiewok. Amoche amwa kokeny akobo kanisani. Ki agenge en kokwotinwek chebo Makedonia, ko ki agenge en kokwotinwek chekikimwoe kele en mokornotenywan ko kimi ng'weny. Ki biik che ndokiboisien kutitab kasari, kemwoe kele ki biik chekiseretos, ki biik chekimokotinye tugun chechang. Lakini kingoit ng'olyotab Jehova kokwenywan, kou ye kikoit kokwotinwekyok ng'olyotab Jehova, ko kiamdechi kiboitinikab Jehova ak komwochi akobo ung'utiet nebo sikunet, ung'utiet nebo emet nekibendi, kowalak ak kometo atebosiekwak ak kobwa kotab Jehova. Kingabwa kotab Jehova, koker mieindo neo ak koker bichu any chebendi kwomdote, kou ye kikoker chepyosani kibo Shunem. Koker bichu kibendi ngoech koba koin, koech koba taonit nin, koech koba kokwoni. Koker ak koker kole bichu kwomisie bichu, bichu kolochi ak kobendote en ng'etutik kora. Kosom kole okonech kesich boroindo en yu. Amoche amwa ale biik cheboisie en ayebindo ko yekoker boroindo nekakobit kong'etos ak koyai boisiet en kasaratan kabit. Mwoe ng'olyotab Jehova kole kibwa bichu ak kosom kole kimoche ak echek kechut keyai kiy, kimoche kochut sobonwekyok, kimoche kochut kimnatenyon, kimoche kochut tugukyok boisioni nebo logoiwek chemiachen. Ne en ng'alek alak, ko kimwa kole kimoche boisioni missionary ni obendoti ngobe ole koruiye, ole kobe kotolande, ko ngot koyoche obun melit, kemoche kesich boroindo keyai kiy netoretok olande. Kimoche keyai kiy netoretok iyoe boisioni. Kibunchi kwong'ut yetoku boisiet nebo ayebindo. Komwa siret kouni kole, yomoche ale atepchen betuni eb raini. Kole kibwa bichu ne ngandan kitindo nyalilda, ne ngandan kiseretos, ko kokile kibwa ak koib tugukwak. Netai, komwa Bible kole kou kamukenywan. Ko nebo oeng komwa kole yekikotesetai kokonu kou olekimuktoito, kale kotesak mieindo ak kokon bichu kosir kamukenywan. Kit neikesunen kokeny kole kikon kou banandanywan. Haleluya. Kikon ngo kimi chi nekitindo nusut, ngo kitindo siling 5, ngo kitindo siling 100, kokile ko kikon en kamukenywan. Ak yekingakon en kamukenywan, kale kokon kot kosir akot chekimuche icheket. Boisietab ayebindo ko makele pimoni. Boisietab ayebindo kakile kekonu en muguleldo nechome. Kekonu en muguleldo nemakilasimisonchi, nemakikikyi. Ak anyun kokeny kakonam korong'kei, kale kokikon bichu kotakai kosir chekimuche koyai. Amache atuiyo ak chepyosani kakisoman kora en Arorutiet Nelel. Kingwendi Jeiso kwamdote, kale kwo kora kot koit hekalut ak konyor amdaet nekitesetai. En kasari, kemwoe kele kiwo Jeiso ak konyor kaniset nekitesetai. Kale ko kingotesetai tuyet, kotesetai tuyet, koit kasarta nekikoito tukuk en kanisa. Kakile ak kiyot met ak koker mokorek kondoi kokochinoikwak ole kiyumchin. Ak kiker mosoket age nekikibananian kondoi sendeisiekyik oeng cheu kebebertab pesaiyat. Somok komwa kole, ak kile, amwowok iman ale kakonde mosokani banoni chesire tugul en okwek. Amun kakonde chu tugul en chong'indanywan ole kindo kokochinoik. Kit any neamoche ikas ko ni kole, ako kakonde inendet en banandanyin tugul chetinye, akot chekisoben. Hallelujah. Ayebindo. Ki en kanisani ko kibwa biik tugul kou ole kibwonundoi. Kibwa biik chetinye tukuk, kibwa biik chekitinye tukun che mara machang, kibwa biik kora chekitindoi tukuk chechang. Amun mawiny kamwa Bible kole kibwa mokorek. Ongen mokorek? Kale kinyone age ak lagokchik konde karinyin, kobwone alak kakeresiekkwak, kobwone alak ole kabwanunda, kolokutik koterter kou non kikere ole kibwonundoi kanisa. Abere komaut amun mawiny sirutik kamwa kole kinyo akine chepyosa nekibanoni. Abere kaaror Jeiso amun kiker ole kiloktokei, kiker ole kaburto atebenyin nebo barak, akot ole nyonundo. Ongen ole yon mi bananda komi chilet neo. Yon mi bananda kotinye chito bokotok bananda nemi orit, kotok akot en barak. Abwoti ale kiker Jeiso amun kimokotok ng'olyondoni en bananda. Koit kasarta nekikoito tukuk en kanisa. Kole kokonam biik kou makornatenywan. Amoche akonok karokutiet. Ngomi nekikonye ak 10,000 en mabuket, ko kimokokiy kokon 1,000 anan ko 2,000. Ngomi nekiibote 50,000 en mabuket, ko kikon 5,000 anan ko 10, ko kikonu kotiengei chong'indo nekitindoi. Kokon biik kounoto, kokon biik kounoto. Kobor any en yu kotok kole kimi Jeiso yemolo en yon kikoitoen kikaputab sadaka. Amun kamwa kole kiyot met ak koker kokusikong, kokere chebunu yu, kokere chebunu yu, kokere koyote biik kabetisiekwak ak kokonu. Abere kinekit kora amun kale kikonis biik kou kit neu makornatenywan. Ngo ki motondet neten yon, ko kikere kowoitokei siyet ak konemu, mara komong 2,000, mara komong 5,000. Ak kowekyi motondenyin kora ak koroi mabuket. Koker chepyoset nenoi pichaitab kasari, ko mara kikakirat ak lesoit kouit en taban. Nekiborchikei chepyosani kotyach, mara kingouit kora kotesyi kosus, kotokor konem kwomun kinekit Jeiso, kale koker kebebertab pesaiyat, yani ki tukuk chemengech kimuch koite value non kibore rabiet neo. Amun kakile kie kebebertab pesaiyat nekimi en kasari, ko nda ki nusut ko mara kinem koik sumonit, anan kinem kit nekitikin. Kale ako mawekta any. Ongen ole kaborwok ale kinemu biik ak kowekyi mabukoik, konemu biik ak kowekyin, konemu biik. Lakini kingoit nebo chepyosani, kokile ko kingakotyakak, abwoti en ng'alechuk ale kingakotyakak, konem tugul chekimi yoton ak kokoito. Komwa Jeiso kole kiikoito en banandanyin ak kokoito kot chekocham kosoben. Ayebindo. Kabak ayebindo, sobetab ayebindo, kikoito. Ite ikere ile uon kayome kokoito chu, ak uon kayome kokoito chu. Kot koit kasarta neimwoe ile mekoyomekei kotong'ete kotok chotindoi, akot chekalen isibolisien en gaa, abokoktoi tugul keyaen boisietab Jehova. Hallelujah. Nekuren biikab Ingeresa sacrificial offering. Yani non ikoitoi nikose ile, ibak mong'etwon kit netaboboisien, ibak mong'etwon kit neboe, yani ne ng'alek non komwoe kele koikoite komomi kimasit. Ko itondab chepyosani. Amoche amwa ale, Biik chetindo ayebindo kokoito kobun mugulelwekwak ak kokoito kou kamukenywan. Nikobo Korinto ko kakile kiikoito akichek kou kamukenywan, ak kobit en kanisa nikobo Makedonia nekakile kiikoito kobokosir akot chekimuche. Mongen ale yon iebeit ko nee kit nenyone muguleldang'ung. Akose ale tamaot kele amun kang'ololun, akose tang'ololun Tamirmirietab Jehova inendet, akotiny muguleldang'ung, akoyat konyekuk, ak iker sirutichu ko inyendet, ak iker sirutichu ko okwek, ile kaib Jeiso kasarta nekabit boroindo nekeote Jehova. Koker biik chechang ole kikoitoito. Sait age nan ikere chito kakon ilene kakokon chechang. Lakini hesabusiekab Jehova kokere chukamong ak kokere chukang'et. Haleluya. Kere chukekonu, kere muguleldo ak kokere chuketun. Kikuren love offering, yaani konunet nebo chomyet. En nekabo arorutiet neos, ko kiib biik en kasartab Musa kotai koyach keter en mulango kele ngoyam kabisa kakokonu bokosir chekakimoche. Muguleldo nebo ayebindo ko yekakotiakak korong'ukee amatinye kiy netakotere kokeny. Asole kotoretech Jehova ko echek en korikyok, ko en kanisosiek chekimi, en ole kibendoten, koek sirutikab Jehova cheng'ololwech ak koek sirutikab Jehova chekisoben. Koibun ale biik oeng chekomoche keker en yu, kanisetab Makedonia ko kiker ak komach kosich yamdaet koboto icheket cheamdote logoiwek chetililen. Moe atebenin raini ale, yebendote kiboitinikab Jehova kwamdo en ngwenduni, yebendote biik koyoe boisietab Jehova, imi kebeberta ano en orit yoton? Mi biik chekiaker che yon kinome ketekse en kanisa, kobwone kole kimoche ketech kanisa, lakini kakoik kasarta nekakoik nekitinye kit nekikuren karama, nekikonu kokase kole maboton. Kase tait kokakosirto kasarta nekikoito, kase tait kasarta koit en kasarta nemoche keng'ololen kokoitoet amun matinye muguleldo nebo ayebindo. Nekakoit kiyoton ak konamin, ko kakonyo seretet, kakonyo bananda, amun nekonu tuguchu kikoitoi ko Jehova inendet. Haleluya. Nekonu tuguchu kiboisien ko Jehova. Ko koi boroindo ale amache ang'alalen akobo Tamirmirioni, muguleldo nebo ayebindo, kimnatet nemi. Komwa Jeiso en chepyosani kakiker en Luka kole, en kokoitoeng'wong tugul nekokoitoi, ko kakokon chepyosani kosir okwek tugul. Ako kakon ata? Kebebertab pesayat oeng kityo, kikon oeng, oeng. Komi any biik chekakon tuguk chechang. Komi biik chekakon tuguk chechang chekikere kele eiye, kakoberurech tupchoni, lakini kabakere Jehova muguleldo nebo kokoitoet. Kabakere Jehova ole kiu en oritab mugulelwekyok. Ne amache asale ngotoreton Jehova ak kotoretin, situn komaek buch boisiet nekelen kikiboisiechi Jehova, kaka ko kikiyai en muguleldo nekipimoni, kikiyai en muguleldo nekirokengei, kiyai kanisani en Makedonia en kamukenywan ak koyai kosir kamukenywan. Kiyai chepyosani en kit nekitindo, kakile kot kokon akot chekisoben. En ng'alek alak, matui kiy en account. En ng'alek alak, matui kiy en kabetinyin. En ng'alek alak, mami kiy nekikuskong kole mosoben nee. Yaani kiit kole nan ayai boisiet nebo bekyinet. Tamirmirietab Jehova kotoretech yekiyoe boisiet nebo ayebindo. Ko kamwa netai ale biik che ayeben kokoito kosir yani kamukenywan. Ikoito kosir ole kokimokyingei. Ikoito kosir kiwotet nekimwoe kele ongekonin cheten chu, lakini konyo Tamirmirietab Jehova ak Tamirmirietab ayebindo ko kikoitoi kot kosir. Nen asa ale kotoretin Jehova neikoson, niepchoniten yeimi ale, en kenyisiek tugul. Komuche kocham ikoitoi kotiengei kityo kamuket neketindoi ak ile ara ko choton chekotindoi, lakini amoche kenai ung'utyoni raini kele en tuguk tugul chekiyoe kokere Jehova ako moche koberurech. Ko en yu ko kibois chepyosani en muguleldo tugul, en ng'alek alak kikoito bokokoitokei, kikoito sobenyin tugul amun kokile akot chekitokosoben. Yetomo amande en yoton, asa ale Jehova, toret kosindoni Toret inendet nekose boroindo kokas asikobit en betusiek tugul keboisiechi Jehova amun chekiboisiechini Jehova komabetos ako tun kinyoru en bounotet. People who are generous, biik chetindoi ayebindo kokonu maamun kele katyana, konu kowo, konu kokaten kokaming'in, lakini kit nekere Jehova ko woindab kokoitoet. Woindab kokoitoet ile amoche akas ale kokochi Jehova. Ne nekikochi chepyosani simoterok Tamirmiriet nebo ayebindo? Ne nekikochi Makedonia koot kotai kot kokon tuguk chekibo bananda en Tamirmiriet nebo ayebindo? Kaka, yon kanyo Tamirmiriet nebo ayebindo komakotindoi kiwoto. Inaitoi ano ile kakikoite kotokor komakomi kiy age neketindoi? Mi kasarwek alak amun ang'ololchini akot chekose lagokab sukul che nan kekonin siling 100, nan kuren biik pocket money, ako kimoche obur ak rabisiek choton siling 100 arawek 3 anan ko 4. Ak keit service netai en kanisa anan ko en sukul yesoen, ikoite tugul chetindoi. Ne nekeyai? Kemete keret neikere tuguk chemi mabukeng'ung ak isut konyek koker Kamuktaindet. Kemete tuguk chekekere ile toretin ak iyai Jehova koek toretet neo. Kikoitoi, lakini une? Kikoitoi en muguleldo nebo ayebindo. Kocheran ak abwat ale en betusiek chekimi kokouit inyoru biik chekoito en ayebindo. Ikoito biik en pimanetab kei. Ikoito biik kotiengei kit oleu. Ikoito biik kotiengei tuguk chekomi mabuket. Lakini inoni ko ng'ang'et age nelel nome kotoreton Jehova kotoretin asinai ile wo Jehova neketindoi ako tuguk tugul chekitindoi akot echek ko kibo Jehova. Ne en ng'alek alak komakitinye kiy, kibo Jehova, sobonwekyok kobo Jehova. Kocheran asomoni ak akere ale ngotoreton Jehova kotoretin amun kokoitoet nebo ayebindo komotindo non kuren biikab Ingeresa measure. Yani kikoito kosir korokendoet nekitindoi. Kotoretin Jehova yeiruchini ng'oliondonon. Amoche awo kakwautiet ake amwa ale biik chetindoi muguleldo nebo ayebindo komoikoito kityo kele amun rabisiek. Amoche iepchi it yoton. Moikoitoi ile amun kotindoi rabisiek konokoito rabinik. Muguleldab ayebindo kochute komoswek tugul en sobonwekyok. Sait age ikere mshahara chetindoi, lakini mekere ak inai ile itindoi tuguk alak. Ii mokorion. Kikoberurin Jehova. Kimuche kikoiten ayebindo bo kikoito akot saisiekyok. Ngwany kiaikose noton? Ngisoman en kitabutab Luka 10, inomen 25 ak iwe akoi 37, ko ng'oliot age nomoche iruchi. En yu kenyoru atindiot nebo chi nekikikuren Msamaria. Chi nebo Samaria nekamwa Bible kole kingwendi en oret, kale konyor chi nekakebir, kinyor chi nekiakeumisan ak kewirta en oret taban, ko kiikeni kityo meet. Ko kiwendi chichi en oret, kale koker ak konyor rirenet. Kaaror any Bible kole kinyokwo korok tisindet, konyokwo akot Yahudiot, chito nekingen sirutik. En ng'alek alak ngewek, ko kinyokwo pasta kosirto en yoton komamaken kiy. Konyokwo chito nebo ng'atutik nekingen kole kirirene chi nekanyalil kosirto. Konyo chi any nekimokiite. Muche komosich boroindo ne arorun akobo Samarik. Samarik ko biik chekikokinde taban. Biik chekimwoe Yahudi kole ma korotikyok, korotik chekikong'olak. Konyokwo chichikan nekikisose, kale ko kingoker chichikan en ng'weny, kale kotonon ak kwo kobokonem. Betusiek chechang en inguni, ng'wan ot inguni ang'ololi, ketindoi biik chemwoe kole siketuiyen, kochoktoi anyor chi, achoktoi awo kasit, achoktoi asor saisiek, kararan nebo iman. Lakini kitonon chichi bo Samaria akoker chichi kakonyalil, akotoret koyot inendet, abwoti ale kinam kous ngo kikakoba korotik en borto. Kiikochi kotobot. En kasarta nekimi nguni, Ko nda kimoche kewekun, ko en kasari ketindoi en ortinwek chok, mi pikipikishek cherwoe, mi karishek cherwoe, mi nee, kole kotonon inendet ak kotonose, ak kobwat kole nyolu amut kwo sipitali. Kibor ayebindo akot en saishek chik, kibor yebindo akot en kimnatenyin, amun kakile kikonob inendet ak konde sikiriet. Kimoketindoi en kasarata karishek chu kitindoi, ko kikonob nemoche iker ile chito nekakoru nemakomuche konyikis. Chito nekakoru komoche toretet neo. Lakini makoskom ak kole toreton ng'o, kiboisien kimnatenyin. Ongen ole nan kekere kityo rabisiek, lakini moe ot Jehova iboisien kimnateng'ung. Nan kekere kityo kele matindoi kiy nokoitoi, lakini mi boisiet nemi kanisa, mi boisiet nemi kotab Jehova ne moche akot kimnateng'ung. Moche isipto akot koita. Moche ipangan akot ng'echerok. Moche ichop compound kotililit. Yani miten tukuk chemokele rabisiek, lakini moche Jehova akot kimnateng'ung. That's why king'ololchi Israelik ak kong'ololwech raini kole, ocham Jehova en mugulelwekwok tugul. Ocham Jehova en kimnateng'wong tugul. Ocham Jehova. Kikongei chichi eb Samaria, akoboisien saisiek chik, akoboisien kimnatenyin. Kas any kit nekimwa, kale kingomut kwo sipitali, kale kobokokoito tukuk chekitindo, akomwochi any kole, onya chichi, onya chichi. Ako ndaite kasarta nebeku chukakonok, oyachan. En ng'alek alak, obilenon, osirwan bilit koik nenyun. Ata biik raini che nan kobwa konde Jehova boroindo nekikere en oret. Abere kemwoe kele kokete karit anan kowendote en oret non kimwoe en kutinyon kele carelessness. Kolionote sikwendot kemo sikotuiyo ak kibako. Kolionote sikobun ole chabai sikobut. Lakini yote Jehova boroinwek asikobit koker mugulelwekyok. Ko nisub ko kiib chichi boroindo neo. Mabwati ale kiibote gloves okot, lakini kitoret Jehova konam chichi, kiboisien kimnatenyin. Kibarta en muguleldonyin ayebindo, ak kwo komut kwo sipitali. Nabwati ale kingokas biik chekibo chichi, ko kiteb kole ng'o chichi kotoretwech chitonyon. Muguleldo nebo ayebindo. Ma rabisiek kityo, ma mbarenik, ma tukuk chekitindoi, ako saisiekyok, akot kimnatenyon nekitoboni kotiny biik alak. Kikamwa en taunet ale boisiet nebo ayebindo ko ma nemi inye kityo, lakini kwo akotiny sobonwekab biik alak. Kotoretin Jehova, ale si iwendoti, koyat konyekab muguleldong'ung, koyat konyekuk chebo barak, asikobit komachilil boroindo neimuchi iboisien boroindo nebo ayebindo. Ng'o nemuche koyai ayebindo? Kimuche keyai tugul yekikoi mugulelwekyok Jehova. Kiyai chepyoset nekibononi, ak koik inendet nekikoito kosir tukuk tugul. Kole akot chekisoben. Kikere en yu chichi eb Samaria, kiboisien kimnatenyin ak koboisien rabisiekyik. Kotoretech Jehova en konetisioni, ako kikamwa ale au yekinome, ui ak inam inguni. Namen yon imi, namen boroindo netindoi nekakoyat Jehova. Boroindo nekonon Jehova ko mara ma boroindo nekonin, lakini boroindo nekakonech akobo ayebindo keboisien. Amache amwa ale boisiet nebo rirenetab kei, boisiet nebo ayebindo, ko kikinomchin koik akenge. Ye atar en betuni eb raini, amache amwa ale ngoik kaberuret konetisioni en okwek chekawasat, ngoik kaberuret konetisioni en chi age tugul nekakoityin, ngoik kaberuret konetisioni asikobendat ak Jehova, si en betusiekab let komakitebenin kele kianyon ako kiutyenon, kiasereti ako metoreton. Ongeboisien tukuk chekitindoi kibunu Jehova. Awendi asae anyun. Kwandanyon Jehova nesobe, laitoriat nebo laitorinik, ing'ololwech itindoi amune, ing'ololwech amun imoche kotok lilindong'ung. Age tugul nekakas Jehova konetisioni, mat kobutyi ng'weny we Jehova. Ako ingorut, ak koik logoek, asikobit en betusiekab let, komatun kirir, lakini kemwa kele, kikonyo Jehova komastanyon. Sob nemyoni Jehova, nekikousok sobondanyin ikonob raini, ak konai kole atindoi boroindo aboisiechinen Jehova. Kongoi Jehova amun koiwolu saani, en kainetab Kwanda, ak nebo Werit, ak Tamirmiriet netilil, tach kaberureng'ung en kainetab Jesu. Kongoi mising koberurok Jehova, ak kondoiwok, ak koil logoek konetisioni en kainetab Jesu. Ak kemwa kele amen. Amen.